Hello everyone. আহকচোন আজি আমি 11 মাৰ্চ 2025 অসম ট্ৰিবিউন নিউজপেপাৰখনৰ কিছু গুৰুত্বপূৰ্ণ তথ্য ডিছকাছ কৰোঁ। ইয়াৰ PDF বা অসম গভৰ্ণমেণ্টৰ আন কোনো এক্সামৰ বাবে আপোনালোকক যদি ফ্ৰী মেটেৰিয়েলছ বা ফ্ৰী গাইডেন্সৰ প্ৰয়োজন তলত দিয়া ডিছক্ৰিপশ্যন বক্সৰ টেলিগ্ৰাম চেনেলৰ লিংকটো যাতে ক্লিক কৰে। আহকচোন ষ্টাৰ্ট কৰোঁ আজি। তো আমি সকলোৱে জানো 10 মাৰ্চত কি কৰা হৈছে আমাৰ ষ্টেট বাজেটখন প্ৰেজেণ্ট কৰা হৈছে। তো ষ্টেট বাজেটৰ ওপৰতে এই আজিৰ নিউজ পেপাৰত সকলো মোষ্ট অফ দ্য আৰ্টিকল ষ্টেট বাজেটৰ ওপৰতে অহা হৈছে। তো তাৰে কেইটামান আৰ্টিকল আমি চাওঁ আহক। ষ্টেট ডেট টু GSTP ৰেচিঅ' এমং দ্য লৱেষ্ট ইন ইণ্ডিয়া। Debt to GSTP ratio among the lowest in India. Assam's debt to GSTP ratio stands at 24.3%, significantly lower than Punjab, 41.4%, Himachal Pradesh 41.1%, Arunachal Pradesh 36.5%. So, yat koise je debt to GSTP ratio Assomor lowest ase compared to other states like Punjab, Himachal Pradesh and Arunachal Pradesh. Assomor lowest ase, that is 24.3%. Despite borrowing under Special Assistance to States for Capital Investment, externally aided projects, Rural Infrastructure Development Fund, the state remains well within the prescribed limit of 32%. To koise je despite external অসমে বহুতো কামত ডেভেলপমেণ্টেল ৱৰ্কবোৰ চলাবলৈ বহুতো বাহিৰৰ পৰাও লোন ল'ব লগা হয়, মানে আউট অফ দ্য ষ্টেট লোন ল'ব লগা হয়। ডেছপাইট বৰয়িং ফ্ৰম ভেৰিয়াছ চ'ৰ্চেছ কি হৈছে অসমৰ যি ডেট টু GSTP ৰেচিঅ' 32%, প্ৰেছক্ৰাইব লিমিট কিমান হয় 32%, তাতকৈ অসমৰ কম আছে, সেয়া হ'ল 24.3%, which is the lowest in India. The government claims the prudent financial management has helped to maintain sustainable debt level. To koise je government বিভিন্ন measuresবোৰৰ কাৰণে এই লেভেলটো debt to GSTP ratio এই ৰেচিঅ'টো মানে মেইনটেইন কৰিবলৈ সুবিধা হ'ল। আৰু এই যে GSTP এই ৰেচিঅ'টো এইটো অতিকৈ ইম্পৰ্টেণ্ট, এফেক্টটো অতিকৈ ইম্পৰ্টেণ্ট। নেক্সট আমি চাওঁ আৰু এই প্ৰেছক্ৰাইবড লিমিট 32% এণ্ড অসমৰ 24.3%, এইটো অতিকৈ ইম্পৰ্টেণ্ট ডাটা হয়। নেক্সট চাওঁ আহক GSTP গ্ৰোথ এণ্ড ইকনমিক পাৰফৰ্মেঞ্চ 2023 to 24 Assam GSTP growth was 19% higher than India's 10% GDP growth. তো GSTP মানে এইটো অসমৰ GDP-টোকে GSTP বুলি কোৱা হয়, গ্ৰছ ষ্টেট ডমেষ্টিক প্ৰডাক্ট। তো ইণ্ডিয়াৰ GDP গ্ৰোথ কিমান হয় 10% আৰু অসমৰ কিমান হয় 19%, যোনটো হায়াৰ দেন ইণ্ডিয়াছ নেশ্যনেল এভাৰেজতকৈ হায়াৰ হয়। 24 to 25 projection Assam's GSTP growth is expected to be 13%, still above the national growth of 10%. Per capita income চাওঁ, per capita income 2015 to 16 কিমান আছিলে 60,817 আছিলে আৰু 24 to 25 কিমানলে বাঢ়িলে 1,54,222 rupees 24 to 25ত বাঢ়িলে। এইটো এটা ইম্পৰ্টেণ্ট ডাটা হয়। কিমান আছিলে এৰাউণ্ড 61,000ৰ পৰা গৈ এতিয়া এৰাউণ্ড 1.5 lakhs হৈ গ'ল per capita income. However, year on year per capita income growth slowed from 17% to 10%. তো ইয়াৰ বেচিছত মানে এটা ইয়াৰৰ পৰা ইটো ইয়াৰলৈ যিমান per capita income যোনটো বাঢ়ে সেইটো হিচাপত কিমান 23 to 24 17% asle, 24 to 25 10% হ'ল। Employment and banking sector performance, labor force participation rate increased from 35.6% in 2020 to 42.7% in 2024. এইটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট ডাটা হয়। একচুৱেলি এই আৰ্টিকলটো যিমান আছে এইকেইটা বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট ডাটা হয়। তো অসমৰ লেবাৰ ফ'ৰ্চ পাৰ্টিচিপেশ্যন ৰেট কিমান হ'ল 2020 35.6% আছিলে, 2024ত 42.7% হ'ল।
এইটো অসম পেপাৰখনৰ লগতে ইকনমি পেপাৰ GS3 টো অসমৰ কোৱেশ্চন আহে ন সেইখনৰ লগতে GS5 ৰ যি অসম স্পেসিফিক পেপাৰখন তাৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট হয় unemployment rate reduced from 9.9% to 7.9% তো কি হল আমাৰ unemployment rate to কমিলে 9.9% to 7.9%. Credit deposit ratio increased from 56.26% in December 2021 to 72.56% in December 2024, led to 1,59,552 crore credit expansion to priority sector. Credit deposit মানে পয়সা ডিপোজিট হৈছে মানে কিমান হৈছে 56% ৰ পৰা 72.5% বাহি গল ইন ডিসেম্বৰ 2024 তাৰ বাবে কি হৈছে যোনবোৰ প্ৰায়োৰিটি সেক্টৰ হয় ইম্পৰ্টেন্ট সেক্টৰ হয় ইকনমিক তালৈ ক্ৰেডিট এক্সপানশন আৰু পয়সা বেছি ইনভেস্ট হৈছে মানে revenue collection and taxation growth tax revenue 2023 to 2024 ত কিমান হৈছিলে 22,580 crore হৈছিলে আৰু 15% growth from the previous year আৰু লাহে লাহে আমাৰ tax revenue collection বাহি গৈছে কিমান বাহিলে 15% growth হৈছে total revenue collected up to February 2025 21,578 crore 5% growth include both GST and non-GST revenue sources. Even our revenue collection ami growth dekhi paiso. Ei gute article to key take away ami sao ki no important points ami discuss korilo. Assam maintains a strong fiscal discipline with one of the lowest debt to GDP ratio in India. The debt to GDP ratio kiman asle 24.3%. এইটো debt to GDP ratio আমাৰ strong prudent fiscal management ৰ কাৰণে আমাৰ কি হল debt to GDP ratio lowest হয় কিমান হয় 24.3%. State economy is growing faster than the national average, though the growth rate has slowed from 19% to 13%. কৈছে যে state economy আমাৰ rapidly growth হৈছে যোনটো national average 10% হয় আমাৰ 19% to 13% আমাৰ কি হৈছে growth হৈছে. Improvement in employment rates banking credit expansion indicate positive economic momentum. তো আমি দেখিলো unemployment rate 9.9% to কিমান হল 9.9% to 7.9% unemployment rate ahile 9.9% to 7.9% unemployment rate amar komile. Revenue collection has increased though the growth rate has slightly slowed compared to the previous year. Due to previous year lot compare kori amar growth to okoman slow hoise but still it is growth. Next article to sao ha land tribunals to be set up in all districts. Key cultural and linguistic land reforms in Assam budget 2025 to 26. Ami কেইদিনমানৰ আগতে এটা আৰ্টিকেল চাইছিলো য'ত কি কোৱা হৈছিলে অসমৰ ল্যাঙ্গুৱেজ বা অসমৰ মানে লিংগুইষ্টিক প্লাস ল্যান্ড ৰিফৰ্মস প্লাস অসমৰ কালচাৰ হেৰিটেজক ইমপ্ৰুভমেন্ট কৰিবলৈ অসম বাজেটত বিভিন্ন স্টেপস লব বুলি কোৱা হৈছিলে আৰু হেয়াই এতিয়া এই স্টেপসবোৰ অসম বাজেটত particularly mention kora hoise kinu mention kora hoise sao hok key cultural linguistic and land reforms in Assam budget 25 to 26 implementation of clause 6 of Assam Accord to kedin manor agot ami dekhisilu eta committee sub committee eta bonwa hoisile ji asur logot mane work kori Assam Accordor কি ক্লজ নু ইমপ্লিমেন্ট কৰিব পাৰে তাকে সোৱা হৈছিলে a cabinet sub committee working with ASU and stakeholders for implementation recommendation with state jurisdiction will be implemented within 2 years to তেখেতলোকে চাইছিলে যে কি বিপ্লৱ শৰ্মা কমিটি জি ৰিকমেন্ডেশন দিছিলে তাৰে কি ৰিকমেন্ডেশন টো ইমপ্লিমেন্ট কৰা যাব আৰু তাৰে যোনবোৰ ৰিকমেন্ডেশন ইমপ্লিমেন্ট কৰা যাব
অসম গভৰ্ণমেণ্টৰ বাজেটত তাতে প্ৰভিজন লোৱা হৈছিলে প্ৰভিজন অনা হৈছে চাও কিনো কৈছে Land governance and protection of indigenous rights land tribunals in all districts to address complaints under chapter 10 of Assam Land and Revenue Regulation 1886 to land tribunals in all districts of Assam set up kora hobo jate ami Ahomor land and revenue related problems pur sabo pare mane properly that deal koribo pare bill for land tribunals to be placed in assembly in September 2025 to কি কৰা হ'ব স্পেসিফিক্যালি ইয়াত পইণ্ট টু হ'ল ল্যান্ড ট্ৰিবিউনেলছ অসমৰ প্ৰত্যেকখন ডিস্ট্ৰিক্টতে গঢ়া হ'ব যাতে ই ল্যান্ড ৰিলেটেড প্ৰবলেমছবোৰ পাৰ্টিকুলাৰলি সেই ডিস্ট্ৰিক্টখনৰ ল্যান্ড ৰিলেটেড প্ৰবলেমছবোৰ ল্যান্ড এণ্ড ৰেভিনিউ ৰিলেটেড প্ৰবলেমছবোৰ ডিল কৰিব পাৰে নেক্সট indigenous land protection only indigenous people can own and transfer land in certain revenue circle কৈছে যে কিছুমান স্পেসিফিক ল্যান্ড ৰেভিনিউ সাৰ্কেল য'ত ইন্ডিজিনিয়াছ মানুহৰ ধৰক সেই ইন্ডিজিনিয়াছ মানুহৰ পপুলেশ্যন বেছি আছে সেইবোৰ ৰেভিনিউ সাৰ্কেলত only indigenous people can own and transfer land in certain revenue circles তো সেই ৰেভিনিউ সাৰ্কেল গিটা only indigenous people can own and transfer land আৰু এটো কিয় কৰা হৈছে যাতে indigenous land protection হয় প্লাস indigenous peopleৰ যি কালচাৰ language ji tradition protect hoi thake aru ki koise char area bur sor area bur jonbur brahmaputra sor area bur survey koribo and it will begin in 25 to 26 land settlement only after stakeholder discussion koise je sor area bur etia lahe lahe survey start koribo next mission basundhara under mission basundhara ki koise 5 lakh digital pattas land rights for indigenous people are people over 3 years to 3 বছৰত 5 লাখ মানুহক digital patta dile land rights dile indigenous 5 lakh indigenous মানুহক 2000 additional posts for land administration personnel to 2000 ta additional post uliale land administration department 2000 ta additional post uliase jate এইবোৰ পোষ্টবোৰ ফিল আপ কৰি ৰিক্ৰুটমেন্ট কৰি এমপ্লয়মেন্টটো হ'ব প্লাস তেখেত লোকে জি এইবোৰ জি কামবোৰ আছে মাটি ৰিলেটেড কামবোৰ হেবোৰ ভালদৰে চাব পাৰিব নেক্সট ফ্ল্যাগিং অফ প্ৰাইম এগ্ৰিকালচাৰ ল্যান্ড ইন ডিজিটাল ৰেকৰ্ডছ বাই 2026 তো এগ্ৰিকালচাৰ ল্যান্ডবোৰ ডিজিটাল ৰেকৰ্ডত কি কৰিব ইনক্লুড কৰিব বাই 2026 যিমান এগ্ৰিকালচাৰ ল্যান্ড আছে digital record include koribo full land records update by March 2027 aru a land record to pura March 2027 loi pura fully update koribo pura ahomor pura mati bari kiman ase agriculture land ase indigenous kiman land ase hebur sob update kori 2027 le complete korar goal loise to enable the title guarantee system from April 2027 to title guarantee system April 2027 apar start koribo Assam Land Revenue Service revamp tar Assam Land Revenue Service ako mane start korise aru etia ami APSC ki hobo APSC exam burot Assam Land Revenue Service or post to dekhi pam next language and education policy Assamese compulsory in all English medium schools in Brahmaputra Valley. To Brahmaputra Valley, Ahomia language to protect English medium school at compulsory kori tulibo. In Bodoland territorial region, Assamese or Boro made compulsory. To Bodoland territorial region at Ahomia or alternative Boro compulsory kora hol. Penal provision for non-compliance with language policy. Aru a language policy to logot konobai jodi nemane তেখেতলোকক কি কৰিব তেখেতলোকৰ কাৰণে প্ৰভিজন থাকিব পিনাল প্ৰভিজন থাকিব মানে যদি নেমানে তাৰ বাবে মানে ব্যৱস্থা লোৱা হ'ব and Assam history is compulsory up to class 8 from April 2025 er পৰা অসম হিষ্ট্ৰী ক্লাস 8 লৈকে সব স্কুলতে compulsory হৈ পৰিব next
Assamese language department to be set up in Assam University. To Assamese language department eta code hobo Assam University Silcharat eta department start koribo. And Tezpur University to department to kihobo Laxminath Bejborua department aru Tezpur University Padmanath Gohai Borua. Teachers to be appointed in indigenous languages in state universities and colleges. To indigenous language bor karne indigenous language মানে আমাৰ বিভিন্ন ধৰণৰ অসমত অসমীয়াৰ বাহিৰে বহুত ধৰণৰ indigenous language আছে আৰু তাৰ বাবে টিচাৰ্স এপইন্ট কৰিব কোট অসমৰ ষ্টেট ইউনিভাৰ্সিটিজ আৰু কলেজবোৰত তাৰ বাবে indigenous languageৰ বাবে টিচাৰ্স এপইন্ট কৰিব যাতে আমাৰ indigenous language বোৰো protect and preserve হৈ থাকে all government notifications and guidelines and regulation to be in bilingual from April 14 to 2025 2025 14 এপ্ৰিলৰ পৰা যিমান গভৰ্ণমেণ্ট নটিফিকেশনস গাইডলাইনস আহিব হেবোৰ সব বাইলিঙ্গুৱেল হ'ব অসমীয়া আৰু ইংলিশ দুইটাতে থাকিব নেক্সট কালচাৰেল and heritage preservation কাৰণে কি কৰিছে 100 crore one time grant to Srimant Sankardev Kalakshetra for research and preservation 100 crore one time grant দিব Srimant Sankardev Kalakshetra for research and preservation karone 100 crore one time grant dibo kyo to preserve the culture and heritage of Assam. Dr. Bhupen Hazarika Film and TV Institute to be upgraded to a degree level institution within a year. To Dr. Bhupen Hazarika Film and TV Institute ji ase tak degree level institute torloi convert koriba within a year. To etia ami tat bachelor degree level course কৰিব পাৰিব জি ইচ্ছুক প্ৰাৰ্থীসকলে multipurpose cultural complexes Satyarthi Lakshminath Bejborua Bhavan in all districts to multipurpose cultural complexes খুলিব all districtত লগতে 700 crore project and 240 crore allocated for 12 districts in 2025 to 26 আৰু ইয়াৰ বাবে এই মাল্টিপাৰপাস কালচাৰেল কমপ্লেক্সৰ কাৰণে 700 crore এটো প্ৰজেক্ট হয় আৰু 240 crore allotted for 12 district 12খন ডিস্ট্ৰিক্টত 240 crore allocate কৰিছে separate cultural complexes for tribes and ethnic communities 5 crore each and 100 crore allotted for 25 to 26 to separate cultural complexes বনাবৰ কাৰণে বিভিন্ন ধৰণৰ অসমৰ ট্ৰাইববোৰৰ কাৰণে separate cultural complexes বনাবৰ কাৰণে tribe and ethnic communitiesৰ কাৰণে তাকো সকলোকে separate কে কি দিছে পইচা দিয়া হ'ব যাতে তেখেতলোকে নিজৰ কালচাৰ প্ৰমোট কৰিব পাৰে প্ৰিজাৰ্ভ কৰিব পাৰে next Guwahati District Library to be upgraded a new multilingual central library for Assamese and indigenous communities bonua hobo to Guwahati District Library upgrade hobo aru eta notun multilingual central library bonua hobo jot Assamiyar logote bibhinno indigenous communities of Assam tekhetlukor literature bu thakibo translation of Ajahn Peace Jikis and Jaris into indigenous language by Anandaram Borua Institute of Language, Art and Culture. To Ajahn Piror ji Jikir Jari ase heiburoku bibhinno dhoroner indigenous language loi translate koribo kune koribo Anandaram Borua Institute of Language, Art and Culture translate koribo jate ami ei ji rich amar heritage ase jate ami hokolue janibo paro hokolue tak perform koribo paro Satra Preservation and Development Board bonua hobo ji eta 5-member committee hobo to protect the Satra lands from encroachment 50 crore project to Madhupur Satra in Kusch Bihar request heritage site status to Kusch Bihar ji Madhupur Satra ase tak protect koribor karone 50 crore eta project hatot loise aru ki koribo request koribo tak je heritage site status dia hoy 50 crore for Majuli Cultural University in 2 installment. To 50 crore ko dibo Majuli Cultural University dibo. Continued funding of 𝒔𝒑𝒕𝒊𝒏𝒂𝒄𝒉 Film Society, Srimant Sankardev Kalakshetra and other institution. To 𝒔𝒑𝒕𝒊𝒏𝒂𝒄𝒉 Film Studio ke loi
শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱ কলাক্ষেত্ৰ আৰু বাকি ইনষ্টিটিউচনবোৰ প্ৰটেক্ট কৰিবৰ কাৰণে প্ৰিজাৰ্ভ কৰিবৰ কাৰণে আৰু ফান্ডিং লৈ আহিছে এইখন বাজেটে Next, Assam Council of Social Sciences Research to be set up to promote Indic civilization studies, decolonization of social sciences and interdisciplinary research. So, Assam Council of Social Science Research set up kora hobo jate proper interdisciplinary research hoy amar Ahomot. 50 crore to this institution, research and infrastructure over 3 years. So, yar karne 50 crore dia hoise. The next article to saho to ami ji palo a 8 article to ji palo eya hol kihor karne dise a provisions for kihor karne hoise Ahomor linguistic cultural and land rights preserve koribor karne eibur step loa hoise next article to saho Next article to ki koise promotion of literature and reading culture. Tar karne ki step loise official gift at government function to be books. Etia ji government function hobo jiman government function hobo tat ji gift dibo gift pur ki hobo lagibo books gift dibo books hobo lagibo to yake Ahom budgetot mention korise aru manuhok encourage korise je at postal events like birthday and weddings ot ki dibo book gift koribo jate manuhor majot ki promote hoy promotion of literature as well as reading culture manuhor majot promote hoy next 1000 one time book grant for government employees aru etia government employees brok 1000 toka one time grant koribo jate tekhetluke kitab kinibo pare aru kitab kini kitab pohar ji anondo heya lobo pare aru kitab pohar obhyas gohi tulibo pare 25,000 each for 1,000 young writers creative scientific and academic writing to 25,000 kak dibo 1000 jon notun writerok 25,000 ke dibo jate encourage koribole jate tekhetluke aru notun writing koribo pare Support for Grantha Melas and book fairs 5 lakhs for districts 2.5 lakh for co-districts to Grantha Mela ba book fair or karneo support mane support dise ki dise 5 lakh district or karne 5 lakh aru upo district ba co-district bor karne 2.5 lakh dise book fair heri koribo book fair patibor karne Next, AI-powered agricultural and tech initiative loise 100 AI-powered climate-smart agri-hubs to be set up in villages. So, village brought ekhota AI-powered climate-smart agri-hubs pota hobo, set up kora hobo in villages. Use of AI and drones for data-driven decision-making, improve crop yields, promote sustainable farming. Aru etia use of AI and drones hobo, kod hobo, agriculture kheti potharot jeti ami drone AI aru droner hayot eti ami sustainable farming koribo parim eta droner hayot kod precision wise ami heri koribo parim fertilizer pa arambho kori pesticides pa arambho kori ami precision farming koribo parim jot dibo lage precision mane jot dibo lage ami tote etia ki koribem pesticides pa arambho kori fertilizer pa arambho kori heya ami spray koribo parim tar logote ami etia farming got kod dhora kod no puke lagise kod kiba crops beya hoise niki heya ami drone aru AI hohayot sabo parim tar babe ki hobo it will promote sustainable farming Assam Tech Valley bonwa hobo a hub for AI and green technology and renewable energy to Assam Tech Valley bonwar provisionu budgetot ase focus on energy security biofuel sustainable practices collaboration with industry partners for future ready technologies to amar kod focus kora hoise energy security biofuels and sustainable practices next saho cyber security and deepfake prevention India's first AI powered anti deepfake and cyber surveillance lab to ki goise Ahom police under India's first AI powered anti deepfake and
চাইবাৰ সাৰ্ভেইলেন্স ল্যাব বনোৱা হ'ব অসম পুলিচৰ আন্ডাৰত ডিফেক্ট মানে যাদু আমি কিছুমান ভিডিওস বনোৱা হয় যিবোৰ মিছা ভিডিওস বনোৱা হয় মানে এআই সহায়ত বেলেগৰ ভিডিওত বেলেগৰ মুখ লগাই পিনে ভিডিও বনোৱা হয় তেনেকুৱা বহুত কন্ট্ৰভাৰ্সি কেস দেখা গৈছিলে লাষ্ট ইয়াৰ তো তেনেকুৱা এন্টি ডিফেক্ট তেনেকুৱা কেसेसবোৰ ডিটেক্ট কৰিবৰ কাৰণে অসম পুলিচৰ আন্ডাৰত ইণ্ডিয়া's ফাৰ্ষ্ট এআই পাৱাৰ্ড ডিফেক্ট এন্টি ডিফেক্ট এণ্ড চাইবাৰ সাৰ্ভেইলেন্স ল্যাব বনোৱা হৈছে অসম পুলিচৰ আন্ডাৰত বনোৱা হ'ব this will combat the digital threats deepfake manipulation and enhance cyber forensics তো আমাৰ যি ডিজিটেল থ্ৰেটস ডিপফেক মেনিপুলেশ্যন এইবোৰ কম্বেট কৰাত সহায় কৰিব আৰু মানুহৰ ৰাইট টু প্ৰাইভেচি মানুহৰ যি ডিজিটেল ৰাইটস তাক প্ৰটেক্ট কৰিব AI and blockchain powered T-auction system India's first AI and blockchain based T-auction system বনোৱা হ'ব it will ensure transparency and security in tea trade and helps fair pricing and efficiency for Assam's globally recognized tea industry to অসমৰ tea industry improve কৰিবৰ কাৰণে কি আনিছে AI and blockchain powered tea auction system আনিছে যি কি কৰিব যাতে tea trade transparent হয় তাত secure হয় তাৰ বাবে এই পদক্ষেপটো লোৱা হৈছে it will help in fair pricing যাতে tea চাহবোৰৰ proper price হয় তাৰ বাবে it will help in fair pricing efficiency হয় অসমৰ যি টি ট্ৰেড তাতে যদি এফিচিয়েন্সি আহে ফেয়াৰ প্ৰাইচিং আহে তাৰ বাবে পদক্ষেপ লোৱা হৈছে আৰু এই পদক্ষেপ লোৱাৰ বাবে কি হ'ব ইভেন অসমৰ টিৰ কোৱালিটিও এনশ্যোৰ হ'ব আৰু তাৰ বাবে আমি গ্লোবেল লেভেলত আৰু কাস্টমাৰ এট্ৰেক্ট কৰিব পাৰিম আৰু ট্ৰেড আমি আৰু অসমৰ যি ট্ৰেড হয় গ্লোবেল ট্ৰেড আৰু বঢ়াব পাৰিম টিৰ ক্ষেত্ৰত মানে চাহৰ ক্ষেত্ৰত ইয়াৰ PDF বা অসম গভৰ্ণমেণ্টৰ আন কোনো এক্সামৰ বাবে আপোনালোকক যদি ফ্ৰী মেটেৰিয়েলছ বা ফ্ৰী গাইডেন্সৰ প্ৰয়োজন তলত দিয়া ডেছক্ৰিপশ্যন বক্সৰ টেলিগ্ৰাম চেনেলৰ লিংকটো যাতে ক্লিক কৰে আজিলৈ ইয়াতে সমাপ্ত থ্যাংক ইউ ফৰ লিসনিং